Esok ke kito nok jupo pulok. Ore takuk tok laki ore cari Abe Ming. Kito jupo esok deh. Banyok shopping. Pitih mano? Oh, lah banyok sok. Alah, ikuk ore lah pitih mano nyo. Nate ni! Eh, Abe! Abe, Abe, Abe denga dulu gapo ore nok oyak ni, Abe. Saba, Abe. Abe tulung, Abe. Menate tino tok ti bersyukur. Marina binti Saud. Abe! Aku denga talok tigo. Loni ni aku nok mu tubik daripado rumoh ni. Mu beramu. Mu tok layok duduk rumoh aku. Mu tok layok jadi bini aku. Loni mu tubik doh. Mu tubik. Aku tok tengok muko mu. Mu ambik kain baju mu. Abe, tulung Abe, Abe tok sejak Abe. Abe, Abe tok sejak Abe, tulunglah Abe, tulunglah. Abe, Abe tok sejak Abe, tulunglah Abe. Mu eh Tek Yana, aku pese banyok kali doh. Jangelah galok sangak. Ni gelenya mu ni bini ore. Tengok tok pasa-pasa mu jadi jando. Talak tigo pulok tu. Mu tahu dok kes mu tu ke habih ore viral. Ha. Su, aku ajok mu nok jupo ni. Aku nok semangat daripado mu, buke nok denga mu belebe. Eh, bose lah. Okey, ha, pah tu mu duk mano ni? Aku sewo bilik tu. Bilik mano? Aduh lah, dale bandar tu nyo. Eh, Su, aku serabut ni, Su. Lah. Loni mu saye lagi ke dok bekah tok laki mu tu? Aku saye lah, Su. Kalu aku tok saye dok, aku tok stress gilo-gilo gini, Su. Loni aku stress gilo, mu tahu dok? Yolah, sebelum ni dio belako tanggung aku. Make aku, duit gapo dio belako, Su. Hok tu aku jadi serabut gini, mu pehe diri lah bilo duduk bilik sewo, aku ni make luar sokmo. Dio make luar mu tahu diri lah, berapo sehari-sehari. Aku doh lah tok kerjo buak. Parano Su, aku ni tok de nok mikir doh, aku jeng, jeng, jeng gilo doh otok aku ni, Su. Tu yang aku ajok mu mari sini tu. Aku buke nok denga mu belebe, mu tahu dok? Doh mu saye lagi ko bekah tok laki mu? Baik baik lah. Hei Su, mu kaba ko dok? Tolok tigo doh, Su. Kalu satu tak apo, Su, ni tigo, tigo, tigo. Mu kaba ko dok? Ho, aku tahu lah tolok tigo. Cino buto lah. Cino buto? Eh, mata Su, ado ore talipon. Eh, sapo yo pulok nok talipon tu? Eh, Su. Bekah tok laki aku. Eh, akak lah. Akak, akak, akak. Lona. Awok duk mano? Sayo duduk dekak Lembah Sirih ni. Eh? Awok duk Lembah Sirih? Buleh dok sayo nok gi situ? Awok nok mari? Tak apolah, sayo tunggulah. Tak apo, sayo siak-siak, sayo gi lalu lah. Okey, okey. Okey, okey nah. Okey, okey, okey. Su, dio nok mari, Su. Lagu mano ni? Dio mari pah ni, mu bice nga dio, mu nok cari buto. Mu kese lagi dio. Tak apo kalu gitu, kak. Tak apolah, mu jupo dulu denga dio deh. Aku nok kelik dulu, lewak doh ni deh. Okey deh. Mu jago diri mu deh tu. Okey. Eh? Terimo kasih deh, mari deh. Okey, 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 okey. Gapo mu hello pulok kat aku deh. Okey. Okey, bye. Yana. Awok. Rindu sayo ko awok. Sayo lagi rindu ko awok. Pah lagu mano kito ni awok? Awok tu doh lah sayo duk serabut palo lo ni awok. Sayo nok wak kijo pun payoh, tok leh nok fokus. Sayo nok kelik baik mulo nga awok pun sayo lepah tigo doh. Pah lagu mano kito ni? Gini awok. Awok wi Cino buto sayo. Eh? Cino buto? Sayo nok cari mano? Lah, saing awok ke rama. Tu okey lah dale rama-rama tu, takdok sore abuk awok buleh jadi Cino buto. Sayo mano ado saing jate. Awok je rama saingnyo. Awok pikir lah. Tak apo lah. Nanti sayo try pikir lah ke mano sayo cari. Takdok ko saing awok buleh jadi Cino buto?